Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu dengan saya di channel Satu Arts. Kali ini saya akan ubah knalpot Yamaha Nuvo dengan Yamaha knalpot yang lebih pendek Suzuki-an. Untuk tempel sini diusahakan untuk rapi. Kita buka dulu. Pipanya sudah terlas sementara seperti ini. Tuh, suaranya seperti ini. Tinggal selanjutnya tuh bikin dudukan di atas. Nah, ini posisinya. Itu pasti dibersihin. Lebih jelasnya mungkin nanti kalau misalnya sudah dipakai dudukannya. Oke, jadi penampakannya seperti ini. Tuh, knalpotnya. Jadi mari kita cobain ya. Nah, kalau kemarin kan pakai knalpot yang ini nih. Ini knalpotnya agak itu guys suaranya gitu. Oke, terima kasih, jangan lupa subscribe, like, komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.